Las fabinas ya las tenemos aquí al remojo para mañana, ya están cogiendo agua, vamos a echarles un poquitín más de agua por si acaso. Luego tienen que quedar a remojo ahí unas 12 horinas y luego comenzamos con la fabada. Bueno, aquí tenemos las fabas, ya han estado toda la noche en remojo, vemos que se han hidratado, les hemos echado más agua, han crecido considerablemente, tienen un tamaño, aunque estas son un poco pequeñas, no son las que solemos usar habitualmente, pero bueno, ya han crecido un tamaño bastante importante respecto a lo que eran ayer. Ya están preparadas para hacer. Y esto es lo que necesitamos básicamente para hacer la fabada, es muy sencillo. Pues tenemos las fabas, sal, que echaremos una pizca porque ya con el compango se va a salar mucho. Nosotros usaremos una hojita de laurel, un poquitito de azafrán y el compango, que el compango, vamos a probar el de la braña hoy, que nunca lo probamos. Lleva chorizo, lleva un poco de panceta y una morcilla. Yo lo que sí recomiendo la fabada, si os gusta, pues es echar panceta ibérica, le da un sabor muy bueno. También podréis usar, si queréis, un poco de lacón, ¿vale? Y vamos a ver el proceso porque es muy sencillo. Hemos escurrido las fabas y ahora vamos a echar un poco de agua en la pota. Muy bien, pues un poco de agua ya hay en la pota, cogemos las fabas y procedemos a introducirlas en la olla. Cuanto más ancha la olla mejor. Vale, las tenemos aquí, ¿veis? Nada más nada menos que esté más o menos cubierta. No hay que echar mucha agua, pero sí que esté todo cubierto, ¿vale? Añadimos el compango, en este caso la panceta ibérica no la vamos a echar porque bueno, hemos hecho pocas fabas, nos va a sobrar mucha panceta si no. Pues primero vamos a ponerle que coja un poco de calor, así como a medio fuego un poquitito alto, que vaya cogiendo calor y luego lo bajaremos, ¿vale? Una vez que empiece a hervir tendremos que reducir el fuego a lo mínimo para que esté hirviendo. En mi caso pues tengo un fuego que coge 9 puntos de nivel y al final lo voy a dejar hirviendo más o menos al punto 2, o sea, casi al mínimo. Bueno, añado la hojita de laurel que habíamos dejado ahí. Yo el laurel a veces también lo dejo solo un ratito y luego lo quito, a lo mejor lo dejo media horita, lo quito. Hay gente que lo deja todo el rato y hay otras personas que usan también cebolla, se puede, eso ya para gustos. Hay quien le gusta echar una cebolla entera en la fabada y luego la retira. Cubrimos con la tapa y vamos a dejar así un ratito hasta que empiece a hervir. Vemos que va a salir unas impurezas, una espumilla blanca por encima y a veces sale también mucha grasa. Vamos a aprovechar a quitarla un poco, ¿vale? Vamos a limpiar un poco eso sin tratar de tocar las fabas, solamente justo por arriba con cuidadín. Quitamos un poco la espuma. Pero las fabas es importante no tocarlas sino removerlas porque se nos rompen. Lo que buscamos luego hirviéndolas a fuego muy lento es que salgan suavemente sin que se rompan. Ahora que ya están hirviendo vamos a proceder a bajar el fuego. Vamos a reducir el fuego. Yo primero lo voy a dejar así, luego lo bajaré más, que me siga hirviendo. Y hay gente que lo que hace es lo que se llama, nos empaña esto, asustar las fabas. ¿Qué es asustar las fabas? Echarle un poquitito de agua encima, agua fría, para romper ese hervor. Yo no suelo casi asustarlas. Bueno, ahora quien eche más, quien eche menos. Yo el tema de asustar, la verdad es que la asusto bastante mal. Y ahora pues controlar simplemente que vuelva a hervir y que esté hirviendo así al mínimo. Podemos aprovechar también a retirar la grasa excedente. Procedemos a coger un poquitito de azafrán, fijaros que nada. Cojo muy poco, la verdad, voy a echar un poquitito, voy a echar una pizquita más, pero esto se echa muy poco para darle un toque. Yo retiro la hoja de laurel que no me gusta mucho sabor, simplemente quiero darle un toquecito. Bueno, ya lo tenemos todo listo. Esto, tapar, fuego mínimo, ¿vale? Y a esperar. Son unas 3 horas, ya depende. Yo lo hago al mínimo y me gusta que son unas 3 horas. Ya hemos bajado el fuego al 1,5. Está al mínimo tranquilamente haciéndose. Y aquí tenemos el resultado de la fava.